Karate tu, ati randai kini kah? Dah. Di siko tampek latihan kah? Sing sakitu. Piyo kuah, kuah, ha. Karate kang, ha. Pasang baju, ah. Iyo, bali online tangah. Wah, mintak ukuran M je, nyo kecek XL. Baju petek, oke. Petek, oi, buek liku dulu kah? Ketu-ketu petek dulu. Ko dek pakai foto apo mah? Foto pangah awak pakai untuak bali baju. Lu gadang lagi, heh. Ko baju pakai kah? Mamakai baju dak bisa dah, ha. Petek dulu rumah dia dah. Caliaklah sabuik itam ko, ah. Nah. Mabuah, kai? Eh, tabaliak, ah. Wah. Wah, sabuik itam ko, ha. Awak lah siak-sian, ah, tanding urang, kai. Ah. Pangabek ko nak doh. Pai. Ha. Guru den tibo dah, Tangkai. Lamo ni guru mah. Tapi nak tahan nak latiah lah dah. Keceknyo jam 5. Biko murid baru kah? Sia murid baru? Ko sabuik ko itam ko, ha? Kini mah, wak guru nilai. Hah? Guru wak sakik. Oh, iyo mah. Oh, iyo ko mah. Iyo ko guru mah. Ha, ha. Jadi, ha, tu ah. Aku takuik-takuik dah latihan tu, gue dah. Ko iyo guru mah. Wak yakin lah. Jadi, ha, tu ah. Ha, dari caro malakek sajo nah, ha. Oh. Oh. Yo, tu lah, dia. Dia. Tadi bapak-bapak aman tu. Kusa Modes. Seranggai. Seranggai. Ku baa baju. Baju, Pak. Ku kalau awak guru, yang bapak. Kalau awak latihan karate tu mah, nak jadi jagoan tu awak harus gagah awak kuah, kuah. Kuah, kayak gini kuah. Hebat lah dulu nah. Ba bantuak Wiro Sableng lai lo, ha. Tapi hobi aja kacik antaro Wiro Sableng. Terus tu duo siko. Ko sabuk ko di siko, di pinggang latak. Wah. Dadu nampak-nampak san. Ha, itu caro ha. Ndak rapi. Yo, guru. Yo, guru. Kini awak cubo pemanasannyo lai. Deh, guru. Anak baru awak. Nyo alun tahu apo-apo ciek lai. Hai. Hai. Tangan anggai mah, tangan. Lapeh, lapeh dah. Ngecek dah. Iku ni ayo. Nampak guru tadi takabek no. Ulang, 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 liak. Tahan angok yo. Ha. Pemanasan. Iyo, pemanasan, ah. Hai. Tahan, tahan, angok, tahan, angok. Kudo-kudo kuek. Aku nak, aku baru kuek, ah. Baru kuek. Kuek. Ijak jani ndak tahan angok mangok di itu tu. Deh. Lamo dah mangok, bro. Itu istilah nah. Yo, guru lah lupo sen dek kudo-kudo tadi. Kok aku nak kado ka petek lah ni. Ndak, tadi itu gara-gara pemanasan, gara-gara nah. Ulang, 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 Lek. Wak jadi karate tu, kekar kekuar, nak cengeng-cengeng, nangih-nangih wak tu. Nangih kamari. Kebiak-kebiak. Lang, lai. Bia mantap kudo-kudo urang tahan, awak. Tu. Siap, Guru. Ha. Hai. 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 Tahan, tahan. Kuek ko. Ulang, Lek. Tahan. Ah, lepas. Siap. Siap. Ah, kini wak balari wak lai. Lah, yang masih 70 kaliliang, Guru? Yo. Siap, Guru. Deski naiak 80, anak baru 70. Siap. Lah. Yo. Hai. Pak, izin lambek yo, Pak. Baa kok talambek? Yo, tadi ado acara situ lu, Pak, ha. Oh, jadi murid baru? Yo. Oh. Tadi kawan nak lah balari baduo urang. Tu lari lo kini, Pak? Ndak, siko se lah. Wak pemanasan se di siko. Oke, Pak. Ah, luruih tagak. Kalau awak jadi karate tu mah harus kuek, wak. Ko manga ko? Siap lari, Guru. Lah, ko yang kawan nak baru masuak, nyo nak baraja ingin kuek lo. Siap, Guru. Bia awak aja inyo, Guru. Siap. Untuak diri awak sorang di lua, kuak manga, kuak duo hambatan, sikap. Tak. Sisir, Guru. Ah, mulai, lai. Bara kaliliang tadi? Baa kok sabanta se? Oh, 71, Guru. 71? Wah, labiah ciek. Des? 94, Guru. Ah. Masih sasak angok. Baru 5 minik lu nyo, 94, cayo dah. Kini siko lai. Push up lai. Shoot up, Guru. Push up. Siap, Guru. Shoot up. Ku dek ah? Bau, bau. Dek ah, Deski? Nyo ndak makan pe latihan deh, Guru. Mak ndak danak deh, je. Nyo siku ke, nyo iko nak, Guru ah. Nyo dakek-dakek ka awak, Pak. Jan bapak-bapak, Guru, Guru. Yo, Guru. Kareh lah. Ndak burik Guru nan padusi ko mah. Ayo, baru ko kah? Yo, cak tu. Saba tu lo. Kalau jadi padusi tu harus kuek. Aki kata-kata tu simpan yo. Lah, kini buek push up siko lai. Eh, Deski senior kan? Siap, Guru, senior. Ah, 200. Hah? Anggai 100. Resya limo. Weh. Lah, ambiak posisi push up lai. Lah, mulai lai. Ah, tunggu tangan lai. Capek. Ih, ndak pandai doh, Guru. Ah, Resya tagak lah. Bia gantian, Guru. Bia Bang gantian deh. Ah, deh, lanjut, Dek. Ituang lah. 98. 99. 101. 101. 200. Labiah ciek, Guru. Satu. Lah, labiah ciek. Keren lah. Tigo. Lah, pasuak punyo. Boleh saya, Bro. Yo, ketu wak, wak di karate tu kuek wak. Nah, sen deh. Anggai tu harus kekar wak, harus kuek. Tunjuak wak ka laki tu. Nah, itu, Des. Yo, Guru, siap, Guru. Siap, Guru. Ah, kuak push up lah mantap empak eh. Kini awak lari liak. Hah? Tapi tadi lah, Guru. Masak 5 minik, 80, ndak cayo Guru deh. Ni ulang liak. Sampai sore lari. Aleh. Lari, leh. Baa di bank ko, ah? Ko marapek lah, ah. Badan nan kacik, karek tangan tu. Balari dong ni mandi kah? Mancucur di mandar ni, Pak. Guru. Itu kiro kanai kayu mato, angkak. Nyo toncit lah tadi, Guru. Guru mantap di karate nah. Hah? Karate mantap, oleh apa? Ijo-ijo ancak mato tu keren nah. Wak cari yang lebih ekstrim lai, lebih bahaya. Ndak, ndak tahu. Kok mato bangkaknyo, badan bangkak. Kok mangai kalian ka kumpul ko? Ah, latihan karate ah. Latihan karate? Ko paja ko gilo ko mah. Gilo? Jambo latihan. Iyo. Roll action. Lah, pemain, pemain. Roll action. Ulang, Dek. Galah. Cah, cah. Tak nomor HP, cah. Nomor HP a di bank ko. Ah, ya, ambil. Action. Cut, cut. Tenang lalu. Hei. Hei, nanti kretek, kretek, kretek. Ko tetangga ambo ko baru kalua baru mah, lah kretek-kretek ai kalian ko, bodoh kalian mah. Kalua mah. Mbak. Lu baca terus, sudah urut. Wah, kayak tu.